Oke, kita ketemu di channel ini dan ini ada barang yang datang, TDOS atau TDOS cabang. Ini yang cabang 4. Saya pilih cabang 4 11 dan konektor 2 pin 6 ya. Dan buat Anda yang mau beli juga silahkan cek di deskripsi untuk link pembeliannya. Oke, jadi buat Anda yang mau beli nih, ini mereknya Pisero ya, Pisero seperti ini. Dan nih saya pilih 6 1 2 3 4 5 6 ya. Jadi seperti itu untuk unboxing kali ini. Dan untuk kegunaannya yang ini, bagi yang belum tahu, ini sebenarnya untuk merapikan kabel-kabel yang kita sambung ya. Misalnya ini kabel utama masuk di sini, bisa kita paralelkan ke 3 cabang gitu, 1 2 3 dan 4 sama ininya gitu. Jadi di bagian dalam tinggal kita rapikan. Oke, untuk yang ini kegunaannya untuk menyambungkan kabel ya, tek gitu. Tinggal dibuka seperti ini, kemudian dimasukkan. Oke, masukkan kabelnya, tek